Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Maske sithethe ke lapha ke baphulaphuli ke ngale meko ke okanye ngalomdlalo ke webafana bafana kunye neqela ke leCameroon. Lo ke uzodlalwa pha ngecawe nge-4 kaJanuwari. Na ukhumbula into yokubana ke kudlalwa pha i-round of 16 kwi-AFCON edlalelwa pha eMorocco. Ibafana bafana ethe yatsala pha ke iCameroon ompondo zihlanjiwe balapha ke eAfrika. iCameroon ke xa siyibalula nje kancinci inoba ke ubasiphazami iya kayi-8 ngoku, izihlandlo ezi-8 ke ku-round of 16 kule game. Kwi-AFCONs kanye ke idlale ii-AFCONs eziyi-12 ke ebomini bayo iCameroon. Iya pha ke ku-round of 16 xa ndibala kakuhle ezihlandlo eziyi-8 ngompondo zihlanjwe ke labo ke baseAfrika. Qaba ke njengeCameroon kwakhona abafana abadala ke kulaa group yabo bathe bavula ngo-1-0 bebetha pha iGabon, baza abafana abadala ke badlala pha neCote d'Ivoire, Ivory Coast badraw pha ngo-1-1, baza abafana abadala ke babetha pha iqela laseMozambique pha ngo-2-1. Into ethetha ukuthi ke kange bafumane lose ke kule group yabo abafana abadala baza uqobisana pha neqela ke loMzantsi Afrika ke ibafana bafana. Xa sibuya ke sisiza lapha ke kwibafana bafana, abafana abadala ke bathe baqala pha bavula neqela ke lapha eAngola baphumelela pha ngo-2-1. Babuya ke badlala pha neqela ke lase-Egypt ezikaFaro babethwa pha ngo-1-0. Babuya abafana abadala ke badlala pha neqela laseZimbabwe abamelwane baphumelela pha ngo-3-2. Yabathwala ke okanye lo msebenzi lo wabathwala wabaphosa pha ku-round of 16. Into ethetha ukuthi ke ngoku badibana pha neCameroon pha ngecawe nge-4 kaJanuwari. Abafana abadala masike sithi thuphe ke izinto ezithile pha kwisikwati sikaHugo Broos. Nje okokuqala abantu abaninzi ke siyabamamela apha ku-social media abafana noJunior Khanye. Abantu abaninzi ke bakhwela bezehlela ke betyhola ngelithi pha uHugo Broos umfana omdala ngendlela aseta ngayo ischeme sakhe akanikeza ithemba kulo nyaka kule AFCON nalo nyaka. Abaninzi ke bakhala ngeMamelodi Sundowns ethe ke abadlali baseMzantsi Afrika abaninzi ayabadlali esumqeqeshi ke weMamelodi Sundowns. Uyacaba ke abadlali abaninzi abafana noMvala kangabasebenze kakhulu lonto yakhokelele ekubeni ke lokubana ke uHugo Broos angabathathi ke kule game ke abadlali abaninzi pha kuSundowns. Besitsho ke abantu abaninzi besithi ke kwi-AFCON ephelileyo iSouth Africa yancedwa pha zii-players zeSundowns ke ezayithwala zayibeka pha kwi-semi-final ke AFCON yagqithayo ke baphulaphula basibala kakuhle ke pha. Sawukhumbula into yokubana babekhona pha oGrant Kekana kunye ke noMvala babedifenda kakuhle kakhulu kaSenebhek abafana abadala bencediswa pha nguRowan Williams umfana omdala ngoba ke wayevele bazi esuka nabo pha kwi-Sundowns abafana abadala. Kukho noMorena ke umfana omdala wedlala kakuhle kakhulu kwelacala lasekunene esingamboniyo ke ngapha kule AFCON. noThemba Zwane abafana abadala ke naye ke wahlutshwa ngumonzakalo ixesha elininzi ke pha kwiMamelodi Sundowns. Batyhola ngelithi ke ngabantu abaninzi ke ibafana bafana ingwayisafani naleyo yokuqala. uHugo Broos utshintshe izinto ezininzi, ufaka ii-defensive midfielders ke ezininzi. Babale uyayasithole babale pha uTebogo Mokoena bazawubala pha bathi ke ngoku nalo mntu umfaka njengonumber 10 uSipho Mbula. Bathi ke noko bekungamelanga ufaka yena pha, bekumele ufaka noba nguRele Mfukenge. Bazibale ke players ke ekucaba ke bazifuna ke abathandi bebhola lalapha eMzantsi Afrika zifakwe pha kulaa ndawo kaMbula. Makasingenelele ke nathi ke phantsi kwezo ngongoma. Nje okokuqala nje sihlala ke sixa sinyathela umcimbi lo we-centre backs zebafana bafana uquka pha ungezana kunye ke lale nkwenkwanyana ke yakwambekezela Mbokazi singadlanga xesha. Abantu abaninzi bakhomba iminwe ke kungezana, abantu abaninzi abanye ke bathi bobabini ungezana kunye ke nombekezela Mbokazi abahlangane pha akhonto idibanayo kubo bobabini. Abaninzi ke bakhwele bezehlela konhloko ke kamfana ke kangezana bathi nguyena ke wenza iTLP into yokubana ke iphile phansi koxinzelelo pha kulaa defender. Injalo baphulaphula, injalo lento. Lento iqala kanje. Sizawujonga pha uMudau, sijonge pha uModiba.
Xa uMudau ethe wahamba umfana omdala ukhumbula into yokubana ke ixesha elininzi ke bafana abafana ihlasela ke icala likaMudau necala likaModiba. Xa ethe wahamba kakhulu phaa uMudau umfana omdala yaqhawuka la bhola engakafiki kule ndawo emele uya kuyo umfana omdala, kunoba lula ke asuke phaa uMudau abaleka uvala laa ndawo ebesuka kuyo. Ixesha elininzi ke kuzawufuneka uqhawuke phaa uSiyabonga Ngezana baleke ke ayovala laa ndawo kaMudau. Ngelishwa ke lomhluzi kwamanqina ke athi xa isehla phaa uNgezana ithatho la bhola ibethwe kulaa ndawo ebesuka kuyo uNgezana. Kunyanzeleke into yokubana ke i-TLB mayiqontsuke laa ndawo ikuyo nayo iyovala kwesaa sikhala bekuphuma kuso phaa uNgezana. Laa nto ke abantu abaninzi ibaqhathe emehlweni wakube ngathi uNgezana unikeza i-TLB umsebenzi omkhulu. Bangaqaphi into yokubana le nto isuke phi, isuke phaa ovalepheni kukaMudau kwaqhawuka ibhola kwasuka uNgezana yathathwa ibhola bekwa kulaa ndawo ibenongezana kwaqhawuka i-TLB. Iqale le nto ibe ngathi ke ngoNgezana umfana omdala uthwalisa uxanduva i-TLB. Sibuye sekulaa gowuli yangenayo u-TLB apho wabethwa khona la player yaseZimbabwe. Abantu abaninzi batsho bathi ke i-TLB ivumile phaa, zange ivume phaa i-TLB. I-TLB yabethwa into yokuqala nje i-defensive midfielders ke zebafana bafana ezazidlala ngala day azange ziyiqume i-defend yabafana futhi ke azikayiqumi ngokweneleyo kuba ke nala player yaqophoza endaweni kwakumele bayigqobhoze ngakuyo yafikelela ku-TLB. u-TLB phaa wacinga kabini kathathu ukubana ke uyi-last man and yesibini ndawawa kuzokwenzeka into eninzi. Wacinga kaninzi phaa u-TLB before aye kulaa player. Yiyo laa nto kwabalula laa player into yokubana ke u-TLB imenzela ngalaa ndlela yamenza ngayo. Kodwa ebantwini abakwazi ujonga nabakwazi uqwalasela ufumanisa into yokubana ke u-TLB phaa akho monakalo ngako wawenzayo. Umonakalo waba lapha kule defensive midfield wamele uba ke iqume yena u-TLB. Ayiqalanga phaa ke kulaa mistake, sikudala impazamo senzeka phaa. Qha abantu abaninzi bangxamela ukuyokhomba uNgezana, bangxamele ukuyokhomba i-TLB, bangxamele ukukhomba udonga lokugqibela lebafana abakwazi ukuyijonga ingxaki apho isuke khona ekuqala into yokubana ingaba na aba bantu badlala apha esiswini okanye lo mntu udlala i-defensive midfielder uyakwazi na ukulikhusela olu donga lokugqibela lebafana. Ingathi kanti ubahambisa ze uNgezana kunye ke no-TLB bazibona sebesenza ke impazamo ezininzi. Ngoba uyawuqapha into yokubana ke xa uModiba ethe wahamba kakhulu funeka iqhawukile phaa u-TLB eyovala esaa sikhala, ngoba uModiba akanokhawuleza abuye ibhola xa ithe yaqhawuka, ingakumbi ibhola athe xa ovale phaa ayasebenza qhawuka kwangoko esewele i-center line. Angeke akwazi ubuya ispidi ovala laa ndawo besuka kuyo. Laa nto ithi ke ngoba aqhawuke u-TLB ayovala esaa sikhala, kulapho ke kubonakala ikroba khona, ngoba ke mhlawumbi ke yawuthi ukubethwa kulaa ndawo bekusuka kwi-TLB ifika kuNongezana enza impazamo, okanye ngekusekuthiwe ke iphi defensive midfielder xa u-TLB eqhawukile wahamba uvala isikhala sikaModiba. Kumele uba ke ngoku uyaya Sithole okanye uTebza omnye wabo ukhona obalekayo ke ayovala laa ndawo ebesuka kuyo phaa umfana ke ka-TLB, ukwenza into yokubana bahlale phaa kulaa centre back bephelele, bakwazi ukukhusela phaa unozinto wabo. Injalo ke baphulaphula ke eyekugqibela ke into ucoach wabafana ingaske ke angakazi amthembe uRele Mofokeng, akamthembe amthembe baphulaphula, futhi ke azitente okubana ke ngoku uza kumthemba, uza kumnikeza ithuba eloneleyo, futhi ke amnikeze ithuba lodlala, ngoba ndinento ethi umdlalo omhle nempumelelo enhle bafana ilele kwizandla zikaRele Mofokeng. Xa enomthemba phaa umlumzana Hugo Broos ayithembe lenkonkanyana ke yakwaMofokeng, ndicinga uba mna ibafana ingazuza nto phaa, ngoba siyayidinga iplena lamdlandla kaRele Mofokeng phaa kule AFCON. Sazi ke sizathu sokubana ke Hugo Broos ke abe akakamdlalisi uMofokeng sothi ga ngoku. Enye into ke ngoSipho Mbule umfana omdala uyadlala akhohlaba ngaye, kodwa kule AFCON umfana omdala unako ukubhideka, isandla sakhe akakasixhomi ngale ndlela ke aziwa ngayo umfana omdala. Khona ukubhideka phana phaa, ayingela Sipho Mbule esimaziyo phaa kwiqela le-Orlando Pirates, ayingela Sipho Mbule besimazi phaa before kudlala imidlalo ye-AFCON phaa kubafana ayingela Sipho Mbule. Asazi umfana omdala uba ke usabhideke phi kule midlalo athe wayidlala, mhlawumbi ke usazaphinda phakamise ayibambe iform yakhe. Kunjalo ke baphulaphuli ke ibafana iyadlala phaa ngecawe, idlala neqela lekhaya
Cameroon round of 16 ke baphulaphula pha kwiAFCON badlala pha nge4 kaJanuwari. Ndifuna ke baphulaphula ke ningene nanitsho into kubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.